Anggo tung borngin hamu hula-hula nami na mulak. Mangkilala hita tingki. Adong do tingki on. Sitingki na mangan ulos i pe boi do. Ya. Waktu. Waktu, waktu tulang. Horas. Horas, horas. Horas. Jadi mauliate ma. Adong na marlobi hurang. Songon nidok ni natua-tua dohonon nami, gala-gala sitelluk-telluk mardagul-dagul, na marlobi hurang di pangkataion nami nang di pangalaho nami, Amanta Debata ma na mangapul-apul. Jadi on pe amang parmusik nami, naeng maminta gondang ma hami di las ni roha nami di tingki on. Asa baen ma jo, alu-aluhon ma jo tu Amanta Debata dohot tu Jesus Kristus dohot tu Parbadia na mangalehon hahipason di hita ganup dohot silas ni roha, alu-aluhon ma amang tu Amanta Debata dohot selanjutna. Mauliate ma amang pande nami, nunga ialu-aluhon ho i. Alu-aluhon ma tu amanta raja inanta soripada, tu raja ni hula-hula, tu na liat na lolo, asa alu-aluhon damang ma, alu-aluhon ma. Alu-aluhon ma amang tu ompu nami na mabobar hami si Raja Marbun, dohot tu raja i Sitombang panalu ni Hutagalung on, alu-aluhon damang ma. Mauliate ma amang pande nami, nunga ialu-aluhon ho i, asa mangido ma hami di tua ni gondang nami. Songon nidok ni natua-tua, Sianjur Mula-mula, Sianjur Mula Tompa, naeng manortor ma jo hami sisada hasuhuton, baen damang ma gondang mula-mula i. Mauliate ma amang pande nami, nunga tung tangkas dialu-aluhon ho i, alu-aluhon ma muse tu amanta raja na liat lolo, las baen damang ma gondang somba i asa husomba hami angka amanta raja hula-hula nami, maradu sude ma tahe, baen damang ma gondang somba i. Nunga baen damang gondang somba i, asa mangaliat hami sisada hasuhuton, asa liat nian pangidoan nami tu Amanta Debata, tu angka amanta raja, liat panggabean nang liat parhorasan, baen damang ma gondang liat-liat i. Mangaliat hita tolu hali. ianakkonnami on. Mangido dope hami amang pandenami, songon nidok ni natuatua, sitorop ma ni dangkana, sitorop ni rantingna, jugur ma bulungna, tambor nang bonana. Torop ma hahana, torop ma anggina, torop ma nang borunami, songon i ma nang hulahulanami. Asa baen damang ma di hami gondang na masisiuksiukan i, asa masisiuksiukan jo hami na marhahamaranggi, na maniuk aturan maniuk, na manabei manabei. Baen damang ma gondang siuksiuk i. Mauliate ma, asa baen damang di hami annon gondang sampur marmeme i, ia na jolo indahan do humemehon hami tu anaknami on dohot tu parumaennami on. Alai molo saonari memehononnami ma hata poda, hata angka na denggan, asa dohonon ma tu anaknami dohot tu parumaennami. Molo memenami pada saat on, pantun hangoluan, tois hamagoan. Molo pantun do hita maradophon sude angka na torop, angka dongan tubu, raja dohot hulahula, asi ma roha ni Debata, lehononna ma angka na tapangido. On pe amang pandenami, baen damang ma gondang sampur marmeme. Jou ma tu jolo ma parumaen dohot anak. Dohot ma inanta. Nunga amang? Baen damang ma sampur marmeme. ma tutu meme na uli tu joloan ni ari on. Di hita sada hasuhuton, mansai las huida rohanta di naung tamba bilangbilang ni rumah tangga di hita. Hupaido tu hamu hita sada hasuhuton, molo tung adong dope na bungka rohana mangido gondangta, sitortoranta. Di olat hata nama dohononku. Mauliate ma di Debata, mauliate ma nang di Tuhan. Lumobi damparangku ison. Ro gabe jaya, gabe ma ho amang. Jala jaya ma ho tu ari na mangihut on. Nang songon i parumaen. Jala muse nga torop be hita. Nunga torop anak ni abang. Untoropan ma muse di hamu angka gelleng na pinasahat ni Tuhan. Jala on ma hami keluarga. Maruda ma ho tu ahu, sude ma na mangkaholongi ho. Alani i dohononku do, alani pangarantoan do ho amang. Sarjana do ho huboto. Da, ho ma sada gabe manguluhon keluarga tu ari na mangihut. Pos do rohangku disi. Jala jalo gogo na sian Tuhan i. Jala songon hata ni Debata do na gabe sidohononku tu ho na pinasahat ni amanta pandita i. Berlindunglah keluarga ini di atas nama Yesus Kristus tu ari na mangihut on. Puji Tuhan. I do na gabe sidohononku tu hita. Alani molo tung songon dia pe memenami tu ho, las ma roham, las ma roha ni badanmu tu ari na mangihut on. Situbuan na bisuk ma ho dohot boru na pantas marroha. Di hita na markeluarga, di angka na mardongan tubu, tangkas ma songon na natuatua, asa tangkas do hita di bagasan sada ni roha di bagasan tingki on. Molo tung pe di dia damang maringanan, Debata ma na mandongani, Debata ma na mangalehon bisuk, sude angka cita-citanta, Debata ma na pasahathon tu angka ari na mangihut on. Songon nidok ni amang tua on nangkin on, sitorop ma dangkana, sitorop ma rantingna, rugut dohot bulungna. Torop ma hahana, torop anggina, suang songon i ma nang boruna tu joloan ni ari on. I ma tangiangta tu Amanta Debata na marsangap na martua i, pengpeng saur matua ma hita. Molo tung songon dia pe i na boi na pasahat hami, martangiang ma ho tu Tuhan, tiurtiur pansarian nami angka natuatuamu on. Gabe na ula hami di huta nang di balian tu joloan ni ari on. Nang hamu pe angka ianakhon nami na di pangarantoan, Debata ma na mandongani. Naeng simpulan nami ma tortor nami jo pada saat on. Songon nidok ni natuatua, tinahu ma mual tio, binahen tu panguhatan. Baen damang ma sitiotio, las padomu ma tu hasahatan. On boru nami, bere nami, ibebere nang simatua ni boru, sian pomparan ni si Raja Marbun. Apalagi nantulang Ompu Gomgom. Ro do hami borum angka ibeberem na sian Susur Dolok. Na sahat do, ndang huboto manang na sahat gokhonmu tu Ompu Harbangan dohot Ompung si Henry. Alai tong do hupohoti, hutelepon do tu Jakarta. Alai boha ma baenonku roha, i ma roha partingkian. Jadi molo tung torop so piga pe hami angka berem na sian Susur Dolok, so tung mangkurangi di las ni roham ate nantulang ate. Songon i ma nang dohot di angka laenami saluhut. On ma hami angka berem na sian Susur Dolok ate. Jadi songon i ma, molo tung songon dia pe annon na boi songon dalannami marsomba tu hamu angka tulangnami saluhut. Podamuna i do angka tulang na huingot hami. Ndang sundat pulung inna nang so sangkot jari padia. Ndang sundat adat dohot uhum. Molo pe tung sombanami na so sadia, maradophon hamu angka tulangnami raja i Marbun. Songon i ma hata sian hami boru na sian Susur Dolok. Pinasahat hatahonku hita, asa sahali manortor hita. Gabe amangboru, gabe. Ba mauliate ma tutu, parjolo sahali tadok tutu hatana i. Alai lean do hita hahipason ganup marsadasada. Boi hita marpungu di pogu ni alaman on, na marhitehitehon, na manjalo pasupasu, parbogason, parsaripeon, lae niba sian tongatonga ni joro ni Tuhan i. Jadi hami tutu beremuna, ro na sian Susur Dolok, tubu ni namborumuna, laengku. Marlas ni roha mangida hamuna angka hulahulanami, Asa jumpang inna songon na nidok ni natuatua, songon suhat di robean marsitungkol-tungkolan, songon on lembat ni gaol marsiaminaminan. Ba las rohanami mamereng hamu angka hulahulanami. Jadi hami pe tong angka gellengmuna marlas ni roha ma mangida hamuna. Jadi mauliate, ba tambai angka, lanjuthon ma ampara sidoli. Adong dope hita boru na mandok hata? Non. Mari. Jadi dison borumuna sude ma tahe hami saluhutna. Jadi dohot angka beremuna. Acara. Tung songon i pe nuaeng i haronami annon, ingkon i las ma rohamuna. Ba, boha ma dohonon, ba sai anggiat ma tutu tu hipasna hita tu joloan ni ari on. Sai anggiat ma tutu rumah tangga na denggan di jolo ni masyarakat, eda on dohot ito on, apalagi di jolo ni Tuhanta. Jadi tung songon i pe nuaeng hata sian hami borumuna sude dohot angka bere, iboru, ibebere, saluhutna, las ma rohamu da. Songon i ma jo sidohononku sian hami. I ma tutu inang, boan hamu ma hami di tangiangmuna. Laos dison ma annon liatna, laos dison ma hami pasahathon dos bolon manang na songon dia sombanami tu raja ni hulahulanami on. Hea do hubege didok natuatua, uli do tano liat i na baen pinggan pasu. Uli jala denggan do hami boru mangaliat di pogu ni alaman ni hulahulanami on, asa sude hami boru bere dapotan pasupasu. Baen amang gondang somba i. marsomba pe tulang, sai las roha niba, las roha ni tondimu. Songon i ma pangidoan nami, angka tulang, angka tulang. Amang parmusik nami, asa husomba hami saluhut raja ni hulahula nami on. Baen amang na denggan tortoran i. Baen, baen, baen. inongkon, ro do au ito sian luat na dao. Lean pinta-pintana, lean. I do. I do. Olo. Tor balga-balga be. Olo, pos orang gopen cairan do on. Cair do tulang. Cair do tulang, cair. Pos do rohanami si. Baen amang parmusik. Baen. Baen. Ro do au sian luat na dao. marsijujukan, marsomba tu raja ni hulahula nami. Asa sahat na uli, sahat na denggan pasupasuon ni Amanta Debata. Hea hubege didok natuatua, Baniara do anggo huta panatapan, Tao Toba do hasahatan ni mual tio. Baen hasahatan, laos padomu tu sitiotio. Anggiat ma marhite on. Sai lam tu angka ari na mangihut, dilehon Debata ma angka dos ni roha tongtong. Jadi songon i do dohonon nami nang tu iboto nami ma jo hudok nuaeng. Ba molo tung songon i pe di haroro nami nuaeng, di las ni roha nami, di naung manjalo pasupasu pardongan saripeon hape anak niba sian jolo ni Tuhan i. Anggiat ma marhite on disahaphon Tuhanta ma pasupasuna i, na gabe pasupasu. Sibuat tua ma i di tongatonga ni keluarga i. Sibuat hagabeon, sibuat hasangapon ma i nang di tongatonga ni keluarga i. Lumobi ma sitiruon i nian di adopan ni Debata nang di tongatonga ni keluarganta. Alani i amang parmusik nami, ala nunga ro hami, asa denggan jo songon na marmulamula, baen damang jo mulamula i ba, lanjuthon ma dohot somba. Baen amang parmusik nami. Amang parmusik nami. Gabe amang, gabe. Naeng mangaliat ma jo hami nian di pogu ni alaman na marsangap na martalua on. Denggan amang, denggan. Asa liat panggabean parhorasan. Lumobi ma di bona hasuhuton nami on nang di hami saluhutna angka tubu ni omakta na marpariban. Alai lak sikalian ma dison na patuduhon las ni roha nami. Hupangido hami ma tu anak nami. Di jolo ma, jolo ma, jolo panganten. Parumaen nami. Dohot ma ra inang. Dohot, dohot inang. Mangaliat ma hita, laho mangaliat ma annon, tapasahat. Mamereng waktu do hita. Sahali mangaliat. Sahali mangaliat. Oh, mangaliat hita sahali songon i. Ba, adong ma silas ni rohanta talean ma. Ndang dong ma pas. Jolo mangaliat ma inna, jolo mangaliat. Jolo mangaliat ma sahali. Baen ma amang na hombar tusi. Liat gabe, liat horas i ma baen on. Olo, baen ma. Baen ma. Marjoget jo ni on angka gelleng. Bagakna i. Bator badang maksudna angka bagakna i. Baen na bagakna i, Amang. Disi, sitio-tio do hasahatan. Baen damang ma. Di tingki on hula-hula nami, bona tulang, tulang nami, bona ni ari, lumobi ma raja i marga Sitinjak na adong di Hutagalung on, nang dongan saparadatan, molo tung pe pungu amang dohot dongan saparadat di hita saluhutna, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimuna ate amang, i ma jo pangidoan nami. Hujou hami ma mulai sian tulang Sitanggang, bona tulang Sitinjak, bona ni ari Sinambela, Simbolon, Sinaga, pangolian ni angka naposo, angka hami na marhahamaranggi dison. Tingki on ma hupasahat hami tu hamu amang, tingki na haleteson. Songon i ma joujou nami di hamu angka hula-hula nami. Horas. Ai memang sabotulna molo hami songon on ndang masa, boras pir pe ndang hea tarida hubereng. Idia angka boru nami? Ndang adong mamboras pir i sian hubereng. Ndang mamboras pir i ginjang do, mandok horas pe ndang adong. Ai na mahua do angka boru nami on nai. Angka boru Benggawa. Gabe jala horas. Songon i ma tulang, naung sahat hami tonga ni bagas nami. Marhata ma tulang i, parjolo ma Sitanggang. Jadi mauliate ma jumolo tadok tu Amanta na martua Debata. Di hamuna amangborunami saluhutna. Dison ro do hami horong ni tulangmuna Sitanggang, pomparan ni si Raja Naibaton na adong di luat on. Jadi di bagasan tingki on amangboru, na naeng ro mantong hami pasahathon silas ni rohanami. Ba sian giat mantong i annon gabe palashon badan dohot tondimuna saluhutna, tarlumobi ma tu berenami dohot borunami di bagasan tingki on. Jadi tung las ma rohamuna molo tung songon dia pe parbue pir na boi hupasahat hami annon na gabe songon palas ni rohamuna. I ma na boi hupasahat hami amangboru di bagasan tingki on. Hatangki hata tambahan ma. Tulang, tung ro pe hami marsomba tu jolojolomuna di bagasan tingki on angka tulang, las ma rohamuna, songon hata na matua dohononku, ndang sundat pudun ianggo so sangkot palia, ndang sundat uhum angka tulang, angka ompung rajanami, nang pe pambahenannami so sadia. Songon i ma tulang, marbaris ma angka tulang i. Mauliate. Songon on otik. Gabe, gabe, nangkining tulang. Boras pirnami do dipasahat hami. Olo tulang. Ba unang sahat hami di pogu ni alamanmuna on angka lae. Asa marmulamula jo tong hami. O gabe tulang, gabe. Alai di nangkin hudokkon angka tulang. Baen parmusik, baen gondang mulamula i. Iya. nami. Mula sian Sitanggang sahat tu pangolian ni naposo. Asa naeng marsomba hami tu raja i, tu angka ompung boru on, tu ompung doli on, angka nantulang nami on. Baen damang ma jo amang gondang somba-somba i. Asa husomba hami angka hula-hula nami on. Baen damang ma. Na lambok-lambok na i baen amang. berenami dohot borunami dohot ibotonami on ma hami. Asa baen ma jo sitortoronnami na pas tusi, baen jo bagak. Na bagak i jo baen bo. panggual parmonsi nami. Tine ahu ai tio binahen tu panuhatan. Ba sitiotio. Pasa. Oh. Mangido dope nangkin angka salina i ba. Ba. Ai ndang idok hamu sian nangkin i. Ba coba. Antong baenon do. Ba, ba, ba. Annon pe da isingkopi hami. Alai bayar kontan do da inang. Ah, ya. Bayar kontan do. Jadi parmusik. Gabe mang, gabe. Gabe utang do annon di ahu on da. Oh, iya, iya, iya. Na bagak i baen. Iya. Sijongketan ni halak on. Gabe mang, gabe. I do. Tangan di atas. Padao ma tong tu hasahatan. Baca. Dohot rombongan, ro ma hamu angka tulang. Ro ma hamu raja ni hulahula. Gondang panumanuman ni i, di sibulbulon i ma jo baen. Asa songon na angon-angon. Somba na denggan i asa hudapothon hami raja ni hulahula nami nang sude angka rombongan na so. Baen damang. Hulosi hami boru nami. Baen damang ma parmusik nami na partusi, alai tu jolo ma boru nami, hela nami, songon i do na masa dison ate. Wah, baen hamu ma. Tu jolo ma, parumaen dohot anak. So tung borngin hamu hula-hula nami na mulak. Mangkilala hita tingki. Adong do bitingki on. Sitingki na mangan ulos i pe boi do. Ya. Waktu. Waktu, waktu tulang. Horas. Horas, horas, horas. Jadi mauliate ma di hamuna patua sahata. Olo, tutu, olo, olo, olo. Tandok hita horas tolu hali. Horas, horas, horas. Oke.